head Eesti Pensionäride Liidu veebitv vaatajad. Täna on 20. juuli, täpselt kuu aja pärast on Eesti Vabariigi iseseisvuse taastamise 30. aastapäev. Praegu peaks meedia kubisima intervjuudest nende inimestega, kes osalesid poliitilistes protsessides, mis tõid kaasa Vabariigi iseseisvuse taastamise. Järgmisel nulliga lõppeval aastapäeval ei pruugi neid inimesi enam meie hulgas olla. Kaitseliidu ülem Riho Ühtegi ütles oma kõnes võidupühal ja nüüd, olles eestkõnelejaks neile tublidele meestele ja naistele, kes 1990. aastatel andsid oma panuse Eesti vabaks saamisse, ma küsin, kas me oleme neid piisavalt tunnustanud ja austanud. Eesti Pensionäride Liit ei saanud taolist olukorda enam osavõtmatult pealt vaadata, sest need inimesed, keda tuleks mäletada ja tunnustada, on praegused pensionärid. 16. juulil oli Eesti Pensionäride Ühenduste Liidu juhatuse koosolek, mille otsus oli järgmine. Tunnustada tänumedaliga neid tavalisi inimesi üle Eesti, kes võtsid osa poliitilistest protsessidest ja aktsioonidest, mis viisid Eesti Vabariigi iseseisvuse taastamiseni ja on ka hiljem olnud Eesti arengule pühendunud ühiskonna liikmed. Anda välja 300 medalit. Saatsime selle kohta välja pressiteate meediaettevõtetele, aga see info ei ületanud üheski meediaettevõttes uudiste künnist. Selle info asemel loeme meediast kellegi tõsielu show Kangelanna õhkamist. Tahtsin natuke lapsi teha ja jutt järgneb terviseprobleemidest. Kas Eesti Vabariigi iseseisvuse taastamise 30. aastapäev ei ole meedia jaoks piisavalt tähtis või kuidas?